mohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs o amohelehile hape sabateng sena se molemo, sabateng sa Morena Modimo, sabateng se halalelang. Re tshepa hore o bile le beke e monate, mme o tla ba le phomolo e monate sabateng sena. Ya o dumedisang ka thabo e kgolo le ka kgotso e kgolo ke wa hao ka mehla, ke Thapelo ya Letete, ke Letete la Mohale a reng phutholoha o sebakeng se nepahetseng ka nako e nepahetseng. Tsatsing lena wa bona ha ke mong, ke tla ke na le moholo wa ka Ntate Kgatledi ke ena e leng yena molomo wa Morena Modimo bekeng ena ya tlang hore ngwathela bohobe ba letsatsi. Ntate Kgatledi a ko ba dumedise babuhi ba hao. Babuhi baeso ba lenaneo la Sesotho Sermons and Programs, ke leba Modimo ha mpolokile nako ena e ne re arohane le lona. Haholoholo ke thaba hobane ne le sa arohana le Modimo ha ntse le mamela tshebeletso ena, mme Modimo a ke a hlohonolofatsa kgetlong lena ha re kopane sabateng sena ho tla qoqa ka lentswe la hae. Ke a leboha. Amen. Thuto e Ntate Kgatledi a mphileng yona kapo sehloho sa thuto ya rona letsatsi lena se re bokreste bo kene molaong wa motheo. Haholo ke bona ka ebile o kgethile hore e be Lesotho specifically. Fela ke dumela hore o tla atolosa ditaba tsena, o tla teba a bontshe hore na ha ele hantle ditaba tsena manoni ya tsona a reng. E se ka Morena Modimo a ka ba le wena Ntate Kgatledi ha o tla re phuthulela ditaba tsena. E re ka nako ena ke bue le wena mohi e motle, ke o hopotse hore re otla ka mahlakore a mabedi, re otla ka mona ka Facebook, re otla le ka mona ka YouTube, ke Choose by Ikgethela. Mme haeba o na le dipotso kapa le ditlatsetso kapa tsona dikopo tsa thapelo hona moo letlapeng leo leng ho lona, platformong eo leng ho yona, ke a o mema mohi e motle hore o tle o ngole dipotso tseo kapa ditlatsetso tseo kapo dikopo tseo tsa thapelo hona moo teng. Jwale e tle re bolelele ba beke le bekeng e tlang re tle re di shebe, re di arabele. Jwalo ka mehla re ke o meme hore o nke link ya ka moo shebeletseng ka teng, jwale o e hase, o e romele metswalle ya hao beng ka wena, bana beno, bakereki mmoho le wena, basebetsi mmoho, batswadi ba hao ba tle se ke ba fetwa ke ditaba tse monate tsena tseo Modimo a re tshwaretseng tsona ka leleme la mathemalodi la Sesotho ka molomo wa Ntate Kgatledi. Ntle le ho senya nako mohi e motle e re ke hle ke tobe ho monga mosebetsi ona e leng Morena Modimo, ke mo kope hore a re bulele mosebetsi ona ka thapelo. Ha re rapeleng. Ntate halelang, Ntate ya lehodimo, Ntate wa Morena le Moleki wa rona Jesu Kriste, ke rona bana Ntate sabateng sena hape se molemo. Re o leboha Jehova ha o bile le rona boleleleng ba beke ena ho fihlela go fihlisa motsotsong ona o re tlileng ho tlatlanwa metsi a maphodi ao wena o tla re fa ona letsatsi lena. Re nehela ka tsela e kgethehileng moholo wa rona eo wena o mo kgethile ebe molomo wa hao Ntate. Thetsa molomo wa hae, thetsa leleme la hae, kelello ya hae, mmele wa hae, hore tsohle tseo o batlang ho di bua e tle ebe tseo wena Jehova o batlang hore re di tsebe, re di utlwe letsatsing lena ka tsela e tshwanang. Le rona Ntate ya matla ohle, re thuse, re lokise dipelo le dikelello tsa rona ho amohela peo ena e tla jalwa ka molomo wa moholo wa rona. Tsena tsohle di etsetswe tlhodisong ya lebitso la hao, lebitsong le matla la Morena le Moleki wa rona Jesu Kriste. Amen. Amen. Moholo wa ka e re ha re fihlile mona ke nke marapo ka kotloloho ke a fetisetse ho wena, ke re Morena Modimo a be le wena. Ke a leboha Ntate. Dankie Ntate. Mohi ya kgabane wa lenaneo lena le leholo la Sesotho Sermons and Programs, ke boela go dumedisa hape lebitsong le leholo le matla la Morena Jesu Kriste. Amen. Re bua ka sehloho se seng se kgethehileng ka jeno lena nna le wena, sehloho se reng bokreste bo kene molaong wa motheo Lesotho.
bokreste bo kene molaong wa motheo naheng ya Lesotho. Taba ena ke taba e kileng ya bueha nako e telele, ke taba e ntseng e bueha le ha jwale melomong ya ba bang, mme ke taba eo e leng bohlokwa hore re ke re tadime taba ena re hlaha ka mangolong. Maikutlo ana a bua ke batho ba baholo le ba banyane ba hlomphehang ka mekgahlelo ya bona, ba bua taba ena. Mme taba ena ha motho e mamela ka tsebe, ke taba e utlwahalang, ke taba e ntle, ke taba e kgabane. Mme ke batla hore ke be ke itjwetse hore le morero o tswang dipelong tsa batho ba e buang o motle, hobane ba batla hore naha ena jwalo ka ha e bitswa naha ya bokreste, ho fele ho be le melao e ka tlang ya re bakreste le melao e ka hara naha ena ke ya bokreste. Mme taba ena bohlokong bo ba yona ke rata hore ke re tadime. Re hlaha karolong ya hore na hana molao sepheo sa yona ke sefeng. Tlo le nna re ke re tadime buka ya Baroma kgaolo ya bosupa temana ya 12. Baroma kgaolo ya bosupa temana ya 12 re ha o le jwalo, jwale ha ile molao wona wa halalela le taelo ya halalela e lokile e molemo. Motho a etsa molao e le molao wa motho, e le molao wa naha, e le molao wa modimo kapa medimo e fapakaneng, sepheo se seholo kore molao oo o be molemo ho batho ba o etsetswang, o be molemo ho batho ba o etsetswang, hape e be molao o halalelang. Ntho ha o thwe halala kore e ka hodimo ho maikutlo le tshekamelo tsa botho, e nepahetse, e lokile, motho ha e rata le ha sa e rate, ha e hloke ho kgomelletswa bokgabaneng ba yona. Jwale molao sepheo sa bona ke sona seno. Melao ha batho ba e etsa hona hore ba tle ba tsebe ho ba le tshebedisano le kutlwisano mmoho ya ho phedisana tlasa seo mothehi wa molao a se batlang hore molao o be molemo ho yena le ho batho bao ba o etsetswang. Ka hana ena Lesotho, taba ena ke buang ka yona ya sehloho sa kajeno sa hore bokreste bo kena molaong wa motheo, e ne bue hangata ile nna qoqwa ke ba bangata, mme maikutlo a fapakana tabeng ena. A fapakana hobane ba bang ba e sheba ka tsela e nngwe, ha ba bang ba e sheba ka e nngwe sele. Ba bang ha ba bua ka yona melemo ya yona, ba bua ka taba hore taba ena tla thusa hore ho ska na ba lo thula-thulana hwa bodumedi kapa hwa badumedi ka hare ho naha ya Lesotho. Ka mantswe a mang, ha naha ya Lesotho e bitswa ya bokreste, mme hore e tle tseba hore e be ya bokreste ka nnete, molao ona wa bokreste o kene ka hare ho molao wa motheo, e tla etsa hore batho ba tsebe ha ba tsamaya ka thoko ho molao, ka ho fela ba bala mangolo, ka ho fela ba shebe hona hana Bibele e reng. Motho sa ntse a tseba ha qala ke etsa tjena, ke se ke tsamaya ka thoko ho molao wa naha, hobane naha ena ke naha ya bokreste. Mme hape ba bang ba sheba taba hore e tla thusa hore bodumeding bona ba bokreste re tsebe ho Modimo a ho batlang. Re a tseba hore bakreste re na le mekgatlo le mengata e fapakaneng kapa dikgauana, diqolwana tse ngata re ntse re bitsa bakreste. Mme kutlwiswa ke hore ha molao ona ha bokreste bo kene molaong wa motheo, taba ena e tla kgona re thusa hore re utlwane, re tsebe hore na hana re etsang ho nepahetseng. Kutlwiso e teng ka taba ena. Ba bang hape ba e bone molemo taba ena ka hore e tla thusa le hore dintho tse ngata tseo re di fumanang di kena ka baka la ditumelo tse ding tse fapakaneng di tla kgaotsa. Ke teng mohlala fela ka hore ho keke hona hwa ba le maikutlo le ditshekamelo le ditlwaelo tse kang tsa bo bodumedi bo bitswang ba bo Satane, moo batho
ba tleng ba etsa dintho tseo ka ho punyalla ha tsona di leng kgahlanong le seo ho thweng ke bokreste. Ntho e nngwe le nngwe bokreste bo e buang bo satane bo kgahlanong le yona. Ke maikutlo a mang a hlahang hore ntho tsena di ka tseba hore di laolehe ha bokreste bo kene molaong wa motheo. E tla thusa hore re tsebe hore na re apara jwang, re ja jwang, re buisanang jwang, re itshwarang jwang, ho sena kganya letho. Motho a tla tsebe hang ha qala a tsamaya ka thoko ho tseno hore o sa tlotse molao. Ho boele ho be le hlakore le leng hape leo lona le tlang ka maikutlo a fapaneng le reng mbaeso taba ena e tla fana ka bothata hobane monga bokreste ha sebetse jwalo. Motho e mong a botse hona jwang molao ona ha o le teng o bokreste bo keneng molao wa motheo, mme ha motho a fositse molao wa bokreste e seba o fositse le molao wa naha. E thiba boikgethelo ba motho ho rata Modimo ka boikgethelo ba hae. Mme taba ena ha se ntho Jehova Modimo a batlang ho sebetsa ka yona. Ba bang ba tjho jwalo, ba qotse mangolo hore bukeng e kang ya Joshua kgaolo 24 re kopana mono le mohlanka Modimo a bua mantswe ana. Empa ha le sa rate ho sebeletsa Jehova ikgethileng kajeno eo le tla mo sebeletsa, la ha e ka ba medimo e sebeditsweng ke bontata lona mose wane wa noka, kapa medimo ya Baamore bao la isaneng le bona, ha e le nna le mantswe a ka re tla sebeletsa Jehova. Modimo ho ya ka maikutlo a mang ke Modimo ya fanang ka boikgethelo. Ha o kgetha ho se mo sebeletse o ananela, ha o kgetha ho mo sebeletsa o ananela. Ebile ba boele ba tswele pele hape ba qotse bukeng ya Deuteronomy kgaolo ya 30 temana ya 19 hore Modimo hantle ena tsela eo a sebetsang ka yona o rata ho sebeletswa ke batho ba thabelang ho sebeletsa. Ha batle ho sebeletswa ke batho ba qobelletsweng ba tlatlapuang hore ba mo sebeletse. Ke mona a bua ka molomo wa mohlanka hae a re kajeno ke bitsa lehodimo le lefatshe hore e be dipaki ho lona. Ke beile pela hao bophelo le lefu, lehloonolo le thohako. Ikgethele bophelo o tlo phele wena le ditlolo tsa hao. Modimo mantswe a re bonang a tsa a sebedisa mona bukeng ya Deuteronomy le ra bona tsa sebedisa bukeng ya Joshua mane ke mantswe a buang ka boikgethelo. Ikgethele. Modimo o batla ho a sebeletswe ka boikgethelo. Jwale re boela re tadima lengolo le leng hape la buka ya tshenolo kgaolo ya 13 ha o qala ka temana ya 11 ho ya ho 15 o kopana mono le taba tse phatlalletsweng e le boprofeta bukeng ena ya tshenolo moo ho na le sebata se nyolohang lefatsheng. Pele ho mona hona kgaolong ena re bona sebata se nyolohang metsing seo se bang le leqeba le bolayang, empa ho boela ho hlaha sebata se seng se nyolohang lefatsheng seo Bebele a se hlalosa e reng se na le dinaka tse pedi tse jwalo ka tsa konyana, empa se bua jwalo ka tarakore. Sebata se etsa ka matla ohle a sebata sa pele pontsheng ya sona sa pele, leng sena se nyolohang metsing se bileng se kgobaditsweng se bileng le leqeba le bolayang, mme sa etsa hore lefatshe le ba ahileng ho lona ba rapele sebata sa pele seo leqeba la sona le bolayang le ne le fodile. Hape sa etsa mehlolo e meholo ho isa le ho theola mollo lehodimong hore o wele lefatsheng pontsheng ya batho. Sa thetsa ba ahile lefatsheng ka mehlolo eo se filweng matla ho etsa pela sebata. Sa bolella ba ahile lefatsheng hore ba etsetse sebata se neng se hlabilwe ka lerumo sa ba sa pholoha setshwantsho. Sa fuwa matla a ho kenya phefumoloho setshwantshong sa sebata hore setshwantsho sa sebata
se tsebe ho bua se etse le hore ho bolawe bohle ba hanang ho khumamela setshwantsho sa sebata sa pele. Re a tseba Bibele ha ntse tswela pele mona e re hape sebata sena se nyolwang lefatsheng se tla etsa hore batho ba sitwa ho reka le ha ile ho rekisa ha ba sa khumamele le ho sebeletsa sebata sena se nyolwang metsing seo leqeba la sona le bolayang le ne le fodile. Taba batho bana ba buang ka yona ba hananang le hore molao wa motheo o kene, molao wa bokreste bo kene molao wa motheo Lesotho, ba re taba ena e bonala ka re tla be re etelletsa boprofeta bona pele, re iphetola karolo ya sebata sena se nyolohang lefatsheng, re qobella batho ho kgetha ho sebeletsa ntho bona ba sa batleng ho sebeletsa. Jwalo ka sebata sena re utlwa hore se nyolohang lefatsheng se qobella batho le dipuo tsohle le merabe yohle hore ba rapele le ho sebeletsa sebata sane se neng se kgobaditse ya ba se a fola, ba se sebeletse mme ba tla tingwa monyetla ho phela ka ho lokoloha le ka katleho, hobane ba tlo sitwa hore ba ka sebetsa, ba ka sitwa ho rekisa la ile ho reka ha ba sena letshwao la sebata sena, ba sena le bitso la bona la sona. Mme taba ena batho bana ba re nono, taba ena re tle re tla se re nka ditlwaelo tse fosahetseng tseo Modimo a hananang le tsona, hobane ena ho sebeletswa Modimo hore a sebeletswe ka boikgethelo. Ke dikgang tse teng melomong ya batho, mme taba ena ne ke rata hore re tle ke re nke re shebe hape hona hana molao ha o etswa e nngwe dintho tse ding tse teng eo ka ithutang yona ka molao mabapi le mofani ya yona ke efe na. Taba ke ena ngwaneso ya ratehang, moamedi wa lenaneo lena le wena mmui wa lenaneo lena le kgabane, ke hore molao ho ona o kgona ho bona setshwantsho sa mofani wa ona. Ha mofani wa molao e le motho a lerato, molao ono o tla bo tletse ditaba tsa lerato, tshebedisano mmoho, kutlwano le ho phedisana hantle. Ha molao o fanwe ke motho ya pelo e mpe, ho maloro a mabe, ho jang kgoka lefifi, ho sa tsoteleng letho, o tla bona melao ya teng le yona e le melao ya hore ntja e jang ntjanyana, e le molao wa ha o le selehe ke taba hao. Mme molao ono o tla o fa ka penyana hore mofani wa molao ona ke motho ya kgopo, ke motho ya moya o mobe, ke motho ya sa tsoteleng batho. Jwale ke ne ke batla hore re tle re nke taba ena, re nke ka polelong yona ena e reng molao wa motheo wa Lesotho ho ona ho kenngwa bokreste. Re shebe hore na hana Modimo yena melaong ye 10 e wanang le yona o e ngotse ka tsela efeng, mme ke ka tsela efeng taba ena ha e ka kena molaong wa motheo e ka nang ya ba le mathata na. Ya pele ke ena ngwaneso, molao ona wa Modimo o bitswang melao e 10, Bibele e re o no fane ka matlapa a mabedi. Ntho e Bibele e sa re jwetseng yona ke ona melao e mekae e ne ngotswe matlapeng a feng. Kutlwiso tsa batho di a fapana. Ho na le ba bang ba dumela hore melao e meraro e ne ngotswe tlapeng la pele, e supileng e ngotswe tlapeng la bobedi. Ena hape e hlile ho kopana le yona e le thuto e hlahang bokresteng ba bokatoliki haholo, mo melao ena e meraro ya pele e hlahang e buang ka taba tsa Modimo. Ho yona melao ena ho na le o mong o siyo o no buang ka ho rapela ditshwantsho. Iba molaong o mong mono ho yona jwale o so kene ka melaonyane kapa ka tlapellang la bobedi moo ho teng ho kgaphotseng molao wa ho qetela o buang ka ho lakatsa, hore melao ena e tle ne sale
e ntse e le 10. Ho na le thuto tse ding hape tse buang ka hore melao ena e 5 tlapeng la pele, e 5 tlapeng la bobedi, hobane e ne mpa le 5-5. Ho boetse hape hona le kutlwisiso e nngwe e reng melao ena e ne le 4 tlapeng la pele, tlapeng la bobedi e 6. Taba ena ke bua ka yona tjena e se taba e Bibele e bonalang e ikgathatsa ka yona ho jwetsa hore melao e mekae ne le hokae. Empa ntumelle ke pente setshwantsho se tjena ho wena, ke sa re Bibele tjho jwalo, empa ke re ke utlwisa taba tsena ka tsela e jwalo, re tle re tseba o tlo tseba utlwa hona ke a kae. Melao e teng ho ena le 14 eo Bibele buang ka yona bukeng ya Exoda kgaolo ya 20 ha o qala ka temana 3 ho ya ho temana ya 11. Melao ena e bua ka dikamano tsa Modimo le motho. Ke hona melao ena ho thweng o ske wa ba le medimo e meng pela sefahleho sa ka. O ske wa iketsa setshwantsho sa tse betlilweng e le sa tse hodimo kapa sa tse lefatsheng. O seke wa tlaela ka lebitso la Jehova Modimo wa hao. Hape molao ona o boetse o na le molao o mong wa bone o reng hopola letsatsi la Sabata ho le kgetha. Taba tsena kaofela ke ditaba tse samaneng le motho le motho. Ha motho a rapela a kgetha ho sebeletsa medimi eo a batlang ho e sebeletsa, taba eno ha hona mo e amang motho teng. Ha hona motho a tla utlwa tshwerwe ke mala, kapa a tla utlwa a hloka tjhelete, kapa a tla utlwa a kgopisehile ha motho a ithapela modimo wa ithepelang ngwana, hobane le yena a rapela modimo wa o rapelang. E mo le mo rapela ntho a e rapelang, o rapela ntho a e sebeletsang kapa ntho e mo sebeletsang. Ha hona ntho e tla tswa motho ha e mong a iketsa setshwantsho sa modimo wa namane, kapa wa pudi, kapa wa tshintshi, kapa wa kgola bolokwe. Ha hona ntho e motho e tla motswa ha ka fumana hore e mong o tlaela ka lebitso la modimo wa hae, kapa o bapala ka lona ka mokgwa e bang ka teng. Taba ena ha e re letho ho motho. Motho a ka nna a utlwa bohloko fela hobane ha taba ena e bua e amana le modimo wa hae, fela ha se taba ya hae, ke taba motho enwa le modimo. Taba ena ya bone ya molao wa bone ho molao ene 10 e reng hopola letsatsi la phomolo ho le kgetha, ke taba ya modimo, ya appointment ya modimo le motho. Ha motho a kgetha ho se boloke appointment e modimo a mo etsetseng yona, ke taba ya hae le modimo wa hae. Ke ntse ke leka ho penta setshwantsho sa hore melao ena e 4 e bonahala e le melao eo modimo a entseng ho lokisa dikamano tsa hae le ngwana motho. E re ha ke bua ka yona hape ka nako nngwe ke re melao ena ke melao ya dikamano tsa bolepeletsa. Ka mantswe a mang sekgowa se tla re ke melao ya dikamano kapa vertical relationships. Melao ya dikamano tsa bolepeletsa pakeng tsa modimo le motho ya lefatsheng. Mme melao ena hantle ha o ithuta yona, motho o ithuta hore ke melao eo motho ya e bolokang, motho ya e utlwisisang, motho ya e ananelang a tlo nolofallwa ko boloka melao e tsheletseng e tla tsamaya ke tla ke bua ka yona. Hobane motho ena ha se a tseba hona modimo ya molaelang ke ofeng, ha laelwe ke modimo o le mong o sollang mona o ntso go phetha tlasa matapa, kapa o ntso go kgaolwa ka pokothong, kapa o mofuta ofe kapa ofeng. Empa modimo wa hae ke modimo o itseng. Ha a tseba hore jwalo ka ha re bua mona ka modimo wa melao e 10 e leng Jehova Makgotla, ha a tseba hore yena modimo wa hae ke Jehova, ha mamele medimo e meng e sele. Ha Jehova mo laela hore na a phedisana jwale le batho ba bang, taba eo e ba bobebe ho imamela. La e ka ba ka nako e tla mo thatafalla, o tla ikoba ka lebaka la bane e bue ke modimo eo a mo hlomphang. Ha motho enwa a tseba hore modimo eo a mo sebeletsang ke eo e se modimo wa setshwantsho ya ka bonwang ke batho, ya ka butswang ke batho, ya ka tshwantshetswang ke batho, o a tseba hore ke modimo ya ka moamelang ha mo laela hore na a itshware jwang ka lapa la hae. O a tseba motho enwa hore ha modimo enwa ya buileng le yena melao ena e 4 a mo hlompha le Jehova eo lebitso la hae le halalelang, le satana ke le sa hlomphollweng, le sa hulangweng diretseng ka maitshwaro a mabe,
fela motho a ntse a ikapeisitse ka lebitso leno o a tseba hore o tla hlompha melao eo modimo a tla mo fa yona go ya pele. Mme jwalo ka se ke tshilo motho ya jwalo ke modimo ya tla tseba hore modimo yena ya batlang hore ke be le nako le yena, nke ke mo mamele, ke be le appointment le yena, ke be le selaetso le yena hang ka beke ha o so thwe ke hlolehile. Jwang kapa jwang ke be le ntho tse ding ka thoko, ke mamele yena, ke mo hlomphe, ke re ke modimo ya entseng lehodimo le lefatshe, ke modimo yo o senang ntho e entsweng ka ntle ho yena. Taba ena e etsa hore modimo wa mofuta ono ebe modimo o motho enwa a tla o mamela ha o mo laela ka eng kapa eng. Jwale nna hape ke e melaong e hlahlamang e tsheletseng. Ho nna ho lata ka mokgwa ke pentileng sone ka teng, ke re melao ena e mene e tsamaelanang mmoho e buang ka dikamano tsena tse ke di bitsang tsa bolepelletsa pakeng tsa motho le lehodimo, ke melao ene ngotswe letlapeng la pele. Itse ke nna Bibele ha ya tjho jwalo. Ke bua ke penta molemong wa fela tle re tsebe ho utlwisana mangata ao ke tlamang melao ena modimo ka ona. Jwale melao e hlahlamang yeo yona ke reng e letlapeng la bobedi ho latela gona ke tlamme ka mangata a mofuta ofeng. Ke melao e hlahang ho Exodus 20 temana ya 12 ho ya 17. Molao wa pele mono o re hloniphang ntatao le mmao, ke dikamano ka lapeng. O se ke wa bolaya, phela la batho ba bang hantle, phela o phedise. O se ke wa fela, hlompha lenyalo, hlompha dikamano tsa hao, hlompha mmele wa hao, hlompha mmele ya batho ba bang. O se ke wa utswa, hlompha thepa ya motho e mong. Se ka senyetsa motho e mong hobane hore ntho ena se ya hao. O se ke wa etseletsa wa eno ka leshano. Seriti sa motho se bohlokwa hore o se ke wa se senya, wa mo senya lebitso. O se ke wa lakatsa ntlo ya wa heno, ba e se ka ba mosadi wa hae kapa ntho efe kapa efe ya hae. Thabela katleho ya batho ba bang. Ha batho ba bang ba atlehile, ba na le ntho tse ntle, le ha e ka ba di feta tsa hao kapa di tshwana tsa hao, thaba le bona. Melao ena e tsheletseng eo re buang ka yona ke melao eo yona motho ha o ithuta yona e leng e dipakeng tsa motho le motho e mong, motho le moahisani wa hae. Mme batho lefatsheng ha ba e boloka melao ena, ba sa utswetsane, ba sa senyetsane, ba sa senyane mabitso, ba sa honohelane, ba thabela katleho e mong ya e mong. Lefatshe, motse, ofisi ha ba le ofising, lelapa e ba lelapa le thabileng, e ba kgotso. Melao ena ke melao eo ka mantswe a mang motho ha o e hlalosa o ka e hlalosang e le melao ya dikamano tsa mothipoloha, horizontal relationships. Melao ya dikamano tsa mothipoloha, dikamano tse teng pakeng tsa motho le motho e mong lefatsheng. Mme melao ena le yona ke melao eo ha motho a e boloka a kgonang hore a ka boloka melao e mene e ka hodimo. Ke ka lebaka lena modimo wa reng o tla re jwang, ke ka tsela e feng bukeng ya Johane kgaolo ya bone temana 20, ke ka tsela e feng o ka re o rata modimo fela o sa rate ngwaneno. Modimo o hle o bontsha hore melao ena ya bothipoloha e sebetsa ho thusa hore re tsebe hore re ka ba le dikamano tsane tsa bolepeletsa le modimo wa rona. Hobane re tseba hore na ho rata motho e mong le utlwisana le motho e mong ke ntho e monate ha kakang. Mme ha modimo le yena re ithuta ho mo rata, re tla tseba ho mo rata re itshetlehile ka rona re ratile batho ba bang jwang. Ke mokgona ho na le batho ba bang le bothata bo boholo ba hore ba rate modimo ka lebaka la hobane kgolong ya bona ba ile ba tshwarwa hampe ke batho ba phelang le bona. Jwale ha o thwe a hlonephe ntate e le mmae jwalo ka ha modimo a batla a ratwe, ntho ena e mo fa bothata, empa mme le ntate wa eso ha ba ka ba ntshwara hantle. Jwale haeba modimo batla ke mo rate jwalo ka batho bana ba nthatile, ho bona ka ke hle ke modimo a santse a na le mathata. Hobane kamano ya batho bana le nna ke kamano e bohloko, ke kamano e thata, ha hona mokgwa hore nka tseba ho mo rata, nka tseba ho phela le yena hantle. Jwale melao ena
e ke buileng ka yona mona baeso ha o ka enka ile tjena wa ikenya ka hare ho molao wa motheo wa naha ya Lesotho wa naha efe kapa efe e ipitsang ya bokreste o tla bona hore ena e mene yona e tla sebetsa hantle sena mathata e tla sebetsa hantle mme e hle e batla e ba dinaha tse ngata ha ke no batla hore ke re tsohle ka baka la bana ha ke tsebe melao ya naha tsohle fela boholo ba dinaha tsa lefatshe di nkile melao ena e mene pakeng tsa dikamano tsa motho le motho e mong hore batho ba di boloke ha ke tsebe naha eo e reng o kope ntho ya motho ha hana o inkela ha ke tsebe melao e reng ha o bona mosadi wa motho e mong a le motle ho feta wa hao kapa o utlwa ka re motho eno o jile tsuo o inkela yena ha ke tsebe naha eo melao ya yena e reng ha utlwa motho a o nyontshetsa o mmolaye ha ke tsebe melao eo e hleng e re fela e mole mong a ka senya e mole mo lebitso ke tseba melao eo dinaha tse bile di etsa morao tjena ka baka la tshenyo ya lebitso e reng Easter le ona dialemoeng mona ha motho a ka bua ka e mong hampe o tlameha bue ka ena mo eno a manetseng a tseba ho ipuella kapa ho tloha mono e ka nna ba ke tshenyo ya lebitso tabang futong melao ya lefatshe e nka melao ena e mene e tsheletseng ya modimo e le melao eo ba bang ba babei ba melao ba e ka nna ba ha se le ba Kriste ba utlwang hore ya utlwahala melao empa ha ka ranka melao ena e mene e ka hodimo baeso re tla utlwa taba ena bana e tla fetola qholotso e kakang o se ke wa ba le medimo e meng pela sefahleho sa ka ke Jehova Shuba ho na le batho ba bang bao e le tumelo ya bona ka hare ho naheng ya Lesotho ba sa dumeleng ho Jehova Modimo ba sa dumeleng wena ho ha mme batho ba mofuta ono haeba molao ona o ka ba teng o tla ba tlatlapa hore ba rapela Modimo e ba sa mmatleng mme Jehova le yena ha a thabele kgumamela mofuta ono ha a thabele tshebeletso ya mofuta ono hobane o batla ho kgumamelwa le ho roriswa ke motho ya mo ratang ke mokgona Testamenteng ya 22 ka phetolo tse ding e reng Jehova o itulela dithorisong tsa batho ba hae ke ka tsela efe motho a ka rokang motho ya mo hlwileng ntho e tsalang ha motho a tlameha ho bua ka motho ya mo hlwileng ha mo roke empa wa mo rohaka ke tla etsa batho ba rohakang Jehova bakeng sa mo roka hobane ba tla tlapuwe ke molao o reng ba ska ba rapela medimo e ba rapelang ya pele ka hara naha ena Lesotho re a tseba batho ba rapela medimo e bitswang badimo ba nka taba ena e le taba bohlokwa ba bang ba bona ba ba ikopelle ho leka ho etsa setswalle ba re ba rapela modimo le badimo mme batho bao ha ka ba qobella hore ba rapele modimo fela ba tlohelle badimo ba bona o a tseba hore ba tla reng o hlono utlwe hona ba reng o a tseba hore na ba nyatsa motho ya buang ka badimo hampe hakae hobane ba re le a nyefola le nyefola ntho tseo rona re di rapelang tse re dumelang ho tsona beleta nka taba ena e se ngotswe molaong wa Lesotho hore ha hona motho ya tla rapela badimo mona hore na naha ena Lesotho e tla ba kgaphamadi ya mofuta ofeng mamela bona ha Bibele molaong wa bobedi e re o se ke wa iketsa setshwantsho se betlilweng la ha ile setshwantsho se le seng sa tse mahodimong la ha ile sa tse tlase lefatsheng ha ile sa tse metsing ka tlase ho lefatshe o se ke wa di khumamela o se ke wa di sebeletsa hobane nna Jehova Modimo wa hao ke Modimo o boulelang o tlang bana ka bokgopo ba batswadi ba bona ho isa molokong wa boraro le wa bone wa ba ntshwayang mme ke hauhela ba nthatang ba bolokang melao ya ka ho isa melokong e sekete ngwaneso ha o nka taba ya mofuta ho na le batho bao e le karolo ya tshebeletso ya kgumamelo ya bona ba nkang hore ho ba le setshwantsho ke ntho e bohlokwa tse ding tsa dihlomo tsa bona tse ba thusang ha ba rapela ba utlwe hore thapelo ya bona e tsitsinya mahodimo ke ha ba na le setshwantsho pela bona ke ha na le setshwantsho ka hara letsoho la hae ke ha na le setshwantsho molaleng wa hae
ke ana le setshwantsho ka ga buka ya hae ke ana le setshwantsho kae mo a dimelang go taba ena e tla mo sebeletsa teng mme taba ena o nka e le nngwe ya dihlomo tse mo fang hore jwale thapelo ya hae e tla tsitsinya mahodimo mme motho wa mofuta ono ha o mo amoa taba eno ka tsotelle hore na o nepile kapa ha nepa o mo amoa taba eno o ngwala molao o tjena o hlaha ka ra molao wa motheo wa naha ya Lesotho motho eno e ntse le mokreste o tla nka tlatlapuwe jwale mona wa utlwa ke bua ka bakreste mona mokreste eno o tla nka tlatlapuwe hona le batho ba bang bao bona ba na le ditshwantsho tse ba di rapelang ka mokgwa e fapakaneng e mong setshwantsho sa hae sa se rapelang ke nkwamana ya nang le yona ke moriana o kgwathang ha ya mo a batlang mosebetsi ha ya mo a batlang a imela batho teng ha ya mo a batlang hore a phunywe direntse mo tse mo bokanetse diphunyoka tsa hae e mong a rata hore e tla ga fihla a bona sa ratwa a nolofallwa ke dintho e mong ka lenolo o sebetsa ka lona ke sehlomo sa sebetsang ka sona ke moriana o a sebetsang ka ona mme nthwena la ha ke a o rapela lenolo kapa o rapela phunyoka empa nthwena o sebetsa ka yona hore e tsebe hore e mo thuse ebile o nka hore ke modimo wa hae kapa badimo ba hae ba faneng ka nthwena hore a tla tseba hore a tle lefatsheng nahana gona molao o jwalo o tla ba jwang motho ya jwalo melao yane e tsheletseng e ke bileng ka yona motho ya utswang wa tseba hore la ha utswa o etsa ntho e sele ya bolayang le ha bolaya o a tseba hore la ha bolaya o etsa ntho e sele ya febang o a tseba hore ha feba o tla ba notlele a ba kwale difestere a ba etse ntho tsena kaofela hore monga mosadi a ska tloa kena kapa a nke mosadi enwa a lo dikela le yena kae mankwaneng kwana ya utswang le yena o tla ba etse ho be le tlhwedi ntho tsena kaofela tsona le motho a di etsang wa tseba hore di fosahetse ka boyena le a buang hampe ka emong a mo etseletsa ka leshano o tla fumana makgetlo a mangata ha bue taba tsena boteng ba hae o di bua ha le siyo ha sa le teng o santsa a tlola ka mene ka sa bue ntho yana ntsa e bua ya mohono o tla ba fumana hore ntho tsena tsa di buang ka motho e mong ha na le katla ho tsona o di nyefola hore motho ena monga tsona a qetelle a utlwa sa dithabele kapa a bua ka tsona motho ena a le siyo ke le ka hore ke re melao ena e tsheletseng yona ka bo yona re le batho ho hlaha ka hare ho rona le ha e entswe ke dinaha tsa bo rona hore re utlwe hore ntho tsena di fosahetse ka botsona empa ke o le nna he re ne re bue ka ene e mene fela e mene ena se ke bile ka mmedi hore na batho le ba bitswang ba Kreste ba ka lla ha kae ka molao wa bo Kreste o keneng molao wa motheo ha hore o ska iketsa tshwantsho se betlilweng se ke tshilo ka re ho na le ba bang ba rona re le ba Kreste setshwantsho se betlilweng ke karolo ya di-tools tsa rona tsa thapelo Bibele yona e hlakile mona hore ha re tlameha re be le tshwantsho sa mofuta ono sa ntho eno hodimong e lefatsheng e ka tlase lefatshe empa modimo o batla o ikgethela ha tulo taba o sa rate ho e mamela o tswa taba batho jwalo batho ba hlahena ha buletse taba wena o sa rate ho e mamela o tswa taba jwale haeba motho a batla hore a rapela modimo a nke di-tools tse modimo a itseng di ska tsa sebetsa fela utlwa yena di mo fa matla le katamelo e kgethileng ho modimo wa etsa taba eno ke taba hao o tla no rapele ka mokgwa o batlang ka teng fela nna ke le modimo ha ke sa di kena tseno hobane ke itse ntho e jwalo se ka etsu empa ke mane mo ke reng ha taba ena e kene molao wa motheo o tla renka ba Kreste bao ba bang ba bona ke palo tse ngata tsa ba Kreste ba jwang o tla etsa jwang ka bona ba tla hlapue ba nke molao wa modimo le molao wa naha e le molao wa botlatlapi nka molao o mong hape wa boraro ho ena e mene ya bolepeletsa kapa ya bolepella ere o seke wa tlaela ka lebitso la Jehova modimo wa hao hobane Jehova a keke a latola motho molato wa ya tlaelang ka lebitso la hae hafta mona ke karolo e nngwe ka botho ba rona le bosotho ba rona taba ho hlapanya re nka le ntho e netefatsang ntho o itisa hore ha ke bapale mme taba ena re be re sebetse ka yona le maemong ao ho buang leshano kapa ho buang boswaswi kapa ho buang fela e se le melemeng a rona mo ho hlapanya
e leng polelo ya rona a thibe bile re e ya lona e be e ya lona kapa tjhe ya lona e be tjhe ha e hloke e kenyeletswe eng kapa eng hobane ho hong ho kenyeletswang e se le ho hlang ho e mobe empa re ntse re bua tjena ho na le motho e mong a ntse ka modimo ka modisana ngommetjhe sefapano a hlapanye a etse itshehella etse ntho tsena kaofela tsona ho leka ho tiisa hore o nepile o tiisitse taba ya buang ka ha bapala taba tseo kaofela ke o tlae mme ha ona le molao o song o ka ngolwa ka hara naha o mapolesa a ka fumanang a tshwere motho a ntse ka modimo ka toronkong ka mane ho tla botletse batho ba ngata ba ntse ba re ka modisana hobane a tshwere ka baka la hobane a itse ka modisana hobane a tshwere ka baka la hobane a itse ngommete hobane a tshwere ka baka la hobane a itse taba tseo hle ka faletse batho ba hlapanyang ka tsona toronko tla be di tletse batho ba mofuta oo mme ba tla banka ba tla hlapuwa hobane o tla ba re ke nempa ke tiisa fela ke netefatsa taba ya hore ntho e ke buang ke nnete molao bokreste bo kene molaong wa motheo ke sehloho sa rona sa kajeno bokreste bo kene molaong wa motheo wa naha ya Lesotho jwale re sheba dintlha tse ding tseo e leng diqholotso mona e nngwe diqholotso ngwaneso a ratehang ha ditaba tsa bona re sentse re di sa qetellong ke molao ona wa bone hopola letsatsi la phomolo ho le kgetha hopola letsatsi la sabata ho le kgetha o tla sebetsa ka matsatsi a tsheletseng o etse mosebetsi wa hao kaofela empa letsatsi la bosupa ke phomolo ya Jehova modimo wa hao se ka etsa letho kapa se ka etsa mosebetsi le o mong ka letsatsi lena la ha ile wena la ha ile mora hao la ha ile moradi wa hao la ha ile mohlanka hao e motona la ha ile motshehadi la ha ile kgomo tsa hao la ha ile moeti wa hao ya menyakong ya hao hobane ka matsatsi a tsheletseng Jehova o ne a etse mahodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsohle tseo tsona mme a phomola ka letsatsi la bosupa ka baka lena Jehova o hlonolofaditse letsatsi la phomolo mme o le beile le kgethehileng mona o ka nna re motho e mong ha no utlwa hantle rona taba ena bothata ba yona ke bofeng hobane molao dinaha sentse di beile hore re be le matsatsi a re phomolang ka ona empa ke dinaha tse beileng hore re be le matsatsi a re phomolang ka ona mme taba eo ha e tlame batho jwalo ka ha e le molao wa modimo o motho a ka yang toronkong hobane melao ena e re buang ka yona e ke itseng ha ena bothata le ha e bue ka hara dinaha tsa rona ena ke itseng ke melao e dipakeng tsa motho le motho ha motho yena a kene lapeng la motho e mong motho a ka mo qosa ya ba wa tshwarwa ha motho a bolaile e mong wa tshwarwa ha motho a utswitse e mong a etseditse e mong melao yona kaofela yona wa e bona hore ke melao eo motho a ka yang toronkong ka baka la yona hobane a itlotse jwale mona molao o kang o re nang le ona ka hara naha ya Lesotho o re se re tseba hore weekend e matsatsi a mabedi ba bang ba rona kutliso ya rona e le hore weekend e matsatsi a mabedi la Moqebelo ke la botshelela la Sontaha ke lona la bosupa ba bang ba utlwisa hore weekend e matsatsi a mabedi la Moqebelo ke la bosupa la Mantaha ke tsatsi le qalang fela matsatsi a mabedi a le jwalo ha hona motho a iswang toronkong ha a sebeditse ka tsatsi le leng la ona empa ile matsatsi a beuweng fela hore batho ba ke ba be le kgefu ha se melao eo ka yona ho ba le bothata le beng ba mosebetsi ha ba hane le hore basebetsi ba bona ba sebetse ka matsatsi ano empa le go fela ha basebetsi ba bona ba sebetse ka matsatsi ano ho teng go fela ba tlameha ba patale habedi ha ba nko ba tlotse molao ha e se go fela ba patale batho bana habedi empa ha ere ha o bolaile motho ho thwe o tlameha hore o mo patala habedi ka po etseng o se tlodisa molao molai o ya toronkong ha o tsotelleng jwale ne ke batla hore jwale re nke molao ona wa bone ka moo modimo a buang ka ona ka teng modimo yena ha bua ka ona molao ona wa bone o re o tla sebetsa ka matsatsi a tsheletseng ebe la bosupa wa phomola re a tseba hore ho ntso na la kgang ka ba Kreste ya hore nahana tsatsi la bosupa ke lefeng hana le qala beke ke lefeng bibele ha yana bothata ka taba eno hobane molao ona ka ha o no fuwa bajute ba ntse ba o boloka le ona jwale mme ba tseba hore tsatsi la bosupa ke tsatsi la Moqebelo beke e qala ka tsatsi la Sontaha
ke taba e re ka fetang eno empa hona le batho ba bantse ba batla ho pitikisa ba sothe mangolo ba itse ntse tsena kaofela tse batla ikabanya le modimo bana beso ke kopa modimo a le tshwarele ka taba e di etsang empa mo ke leng teng ke mona ka jeno ke hore modimo hore molao ona ha o bolokwa wa tsatsi la sabata o bolokwa ka ho sebetsa matsatsi a tsheletseng ebe tsatsi la bosupa wa phomola ka mantswe a mang ka ho molao ona motho o tlameha a sebetse a be a phomole ke ha bolokile molao o tlameha o sebetse e mong le mong wa rona lefatsheng lena ya batlang ho hlompha modimo o tlameha hore a sebetse a phomole wa fosa ha o sebetsa molebe o sa phomole ha o boloke sabata wa fosa ha o phomola o sa sebetsa o botswa ha o boloka sabata modimo o batla hore motho a sebetse a nto phomola ke karolo ya poloko ya sabata mme taba ena modimo hore motho o tlameha a etse ha a phomola a phomole ka tsatsi la ho phomola ha a sebetsa a sebetse ka matsatsi a ho sebetsa ho hlokahala hore ka nepo motho a utlwisisa hore na modimo matsatsi a ho sebetsa o re ke a feng a ho phomola ke a feng re ska ra sebetsa ka ditlwaelo tsa rona tsa botho bane ditlwaelo tsona ke tsona tse re entseng hona tjena mona mo re leng teng moo re se bile re ha hona taba matsatsi a ntse a tshwana re sotha mangolo re motho le motho a ka ikgethela modimo ha re motho a ka ikgethela matsatsi o kgethile la hae ha bua ka o ikgethela o bua ka matsatsi a rona a mekete le matsatsi a rankang a hlompheha la hae lona o le kgethile ka tlameha re le boloke jwale ke re ha ka hara naha ena molao ona o ka etswa e ka ba molao o ka re thusang haholo hobane ntho eo thweng ke unemployment ka mokgwa batho ba e bolelang ka teng e ka ba siyo ka hara naha wa na jwang kare ka tsela hore e mong le mong wa rona ya phelang lefatsheng lena ha a tseba hore o tlameha a sebetse e se bona hiruwe o tlameha a sebetse hore a bone hore ho na le ntho a entseng pele beke e ka fela a ka tlameha hore a phomole mesebetsi ya rona ya ho hlahisa e ne tla etsa hore ebe ha hona batho ba sotlehileng ba lapang boholo ba nako ko bane ba bang ba rona re tswafa ho sebetsa hobane re batla re be le motho ya re hirang molao ona ha hore o tla hirwa ka matsatsi a tsheletseng e be la bosupa o tla phomola e re o tla sebetsa ya ho hirwa ke ntho ya rona o sebetsa mo hiruweng kapa jwang fela e re o tla sebetsa e mong le mong wa rona ho sa tsotelwa rona o hiruwe kapa o sebetsa o hiruwe kapa ha wa hirwa o na le mosebetsi kapa ha o na le mosebetsi o tlameha o sebetse re ke pheta taba ho ya ka bebele ho sa tsotele hore na o na le mosebetsi kapa ha ona ona o hiruwe kapa ha wa hirwa o tlameha o sebetse o etsa sebe o mo etsa dibe ha o fumana hore letsatsi le a dikela ha ona ntho e entseng ho sa tsotele hore na o hiruwe kapa ha wa hirwa etsa ho be le ntho e etsang ha o ka ba le ntho e etsang o tla bona hore le bophelo bo tla tswela pele bo atlehela hobane o na le ntho tseo di hlahisang tse ka o tswela molemo le tsela ya hao ya ho nahana ke tsela ya tlhahiso ho fapana le tsela ya mohiruwa eo ba bangata re sebetsang ka yona molao ona ha o ka kenngwa molaong wa motheo ba bangata ba teng ba tlang ka hore naha ena ya Lesotho ke naha ya bahlorisi e tshwarang batho ha ba sena mosebetsi hobane mmuso o sa etse mesebetsi jwale rona re sena mesebetsi re tlatlapua re lo kwallwa toronkong jwale ebe ha re tla toronkong mane re lo sebediswa hore re sebeletse mmuso mahala re patalwa ka papa fela molao ona o tla fetoha molao wa botlatlapi ka mokgwa o leng ka teng ha re hopole he modimo o itse ikgethele yo batlang ho sebeletsa melao ena e mene yona ha e ka hatellwa hore e kena molao wa motheo re tla llang kaofela re tla lisanang kaofela re tla lla le batho ba beileng molao ono hobane jwale le batho ba o tolokang ba tla ba o toloka ho latela ka gona bona ba kena kereke kae jwale ha motho a o toloka ka gona o kena kereke kae a sa o toloke ka gona modimo yena o reng wa bona gona itlile molao ona o tla ba thata ka kang o ka kena molao wa motheo taba ena ke bua ka yona tjena baeso hobane ke re modimo a re thuse hore re molemo hore yena ke modimo a lerato modimo a re thuse re molemo yena hore ke modimo a re fang boikgethelo modimo a re thusa hore re molemo hore yena ke modimo ya batlang hore le melaong ena hae ya ruileng koto tse pedi re ikgethela ho mo sebeletsa ka dikamano tsa rona le yena
re ikgethele ho mo sebeletsa ka dikamano tsa rona le batho ba bang, empa jwang kapa jwang teng re etse bonnete ba hore re mo kgethile ka boikgethelo ba rona e seng ka hobane re tlatla puo. Mamedi ya ratang, mui ya ratang, ngwaneso ya ratang, Modimo a ke a re thuse, a ke a be le rona mme a ke a re hlonofatsa, a ke a be le rona mme a re tataise. Re lemohe hore dintho tse ding tse re di buang re le batho ha re ya mangolong, mangolo a tla re etswa. Re ke re lemohe hore dintho tse ding tse re di buang ha re se ra phethahatsong tsa rona re tla lisana e le rona ka lebaka la hobane ntho e re ntse re e bua ha re utlwe rona ntse re reng. Hobane yena melao eno e mene jwalo ka se ke tobokitse mona, botoloki ba rona le kutlwiso ya rona ya melao eno e mene ya dikamano tsa motho le Modimo e fapane hono ho a esale mo re ka qenqhanang ka di-face hona tjena ka ba bolayana. Empa yane e tsheletseng yona re ka utlwana la motho e mong yena a ka rata basadi ba batho ba bang fela o tla tseba hore le yena ha rata ba hae ho bapala ho bona, ha utswetswa le yena ha rata, ha rohakwa le yena ha rata, ha hlomphollwa le yena ha rata. Ntho tsena kaofela tsona di re ruta hore Modimo o tseba ntho a etsang. Modimo Jehova ke Modimo ya lerato, ke Modimo eo e molemo wa rona a tlameha mo hlomphe, ke Modimo eo e molemo wa rona a tlameha hore a mo tsebe, a mo tshabe, mme re se ke ba ra iphumana re tswela pele ka kutlwiso e fosahetseng ya hore molao wa motheo re ka kenya molao wa Modimo. Haholo taba ena kotsi ya yona ka ho fetisa ngwaneso e mane bukeng ya tshenolo kgaolo ya 13, hobane Bibele boprofeteng ba yena ya supa hore ho na le nako eo lefatsheng lena kaofela ho na le nako eo batho ba tla tlamellwa hore ba rapele Modimo ka tsela eo babehi ba molao ba tla batla hore ho etsahale ka yona, ho sa tsote le rona ba rata kapa ba rata. Mme taba eo ke phethahatso ya boprofeta ba mehla ya bofelo moo jwale batho ba tla ba nkile ntho eo ke letshwao la sebata matsong a bona le diphatleng tsa bona, kapa ba nkile lebitso la sebata kapa palo ya sebata. Mme ha re ka ra iphumana naha ya rona kapa naha efe kapa efe e se ba le tshekamelo ya hore tumelong ya yona ebe melao eno e se kenngwa ka hara naha, re tla fumana hore re tla be se ntse re kenella phethahatsong ya boprofeta bona boo re sa batleng hore re be karolo ya rona, re se ntse re nka letshwao la sebata kapa se ntse re practice-a ho nka letshwao la sebata matsong a rona le diphatleng tsa rona le palo ya sebata seno. Ka hona mo ya kgabane Modimo o re ratile, o re tsebisa taba tsena e sa le nako, o re tsebisa taba tsena ho santsane ho thwe kajeno hore re mo kgethe, re mo rate, re mo sebeletse ka boikgethelo ba rona e seng re tla puo. Morena Jehova ke a o etsa hantle, mo kgethe kajeno, mo sebeletse kajeno ngwaneso, mme o se ka ba iphumana o mo sebeletsa ka o tla pua ka lebaka la hobane melao e leng ya bokreste e kene molaong wa motheo, mme e phethahatsa boprofeta boo re santsane re tla re tobane le bona ka moo Bibele e rutang ka teng. Morena Jehova ke o etsa hantle ngwaneso, mo ya kgabane le mmamedi, mme lebitso la ke le tlotliswe ha o ikgethela ena o santsane o thwe kajeno. Lebitso la Jehova ke le bokwe, amen. Ke kopa tshwarelo fela ntate Tete, mohlanka morena ka hlakoreng la ka mona ne se ke sa utlwe ha o ntse o bua, empa ha bo mamedi le mmui ba kgona ho utlwa bona. Ke a utlwa hore ehlile ke ne ke switchile off mic wa nkutlwa wa Ke a leboha, ke a utlwa ntate. ke ne ke tobekeditse dintho hampe mono ke re ke leboha morena Modimo ha ile a re hlakiseditse ditaba tsena ka molomo wa hao ntate Kgatledi, e se ka mmohi ya nang le tsebe a ka utlwa mme a sala ditaba tsena tseo morena Modimo a re rutang tsona morao.
ka nako ena e re ke o memehe Ntate Kgatledi o ko re kwalle ka thapelo. Ke a leba Mohlanka Morena. Mui ha ke retse thapelo. Ka lebaka la hobane o halala Morena Jehova, ha hona modimo e mong ka ntle ho wena, ke wena wa nnete o le mong. Medimo yohle e batho ba buang ka yona e entswe ka thepa ya hao, hobane wena o entse ntho enngwe le enngwe. Re kokobela, re kokobela hobane Ntate wena o phahamile haholo, o tlotle haholo, o le lerato ka mokgwa o makatsang, ebile o re phehella. Ntate re leboha ka kajeno lena, ka letsatsi la kajeno lena, moo Ntate o fileng thuto o re fileng yona, mme o re ruta lerato la hao le tsotello ya hao ho rona, mme o re ruta hore boikgethelo ke letshwao la hao o le Modimo, hore re o sebeletse ka ho roka ka thabo, e seng ho rohaka hobane Ntate re tlatla pula. Ntate ke nenwa le mmohi le momamedi, ke a rapela Morena Jesu hore re etse hantle ha re o kgetha. Re rata ho kgetha hang hape hore ha rena modimo e mong ka ntle ho wena. Ke wena modimo wa nnete o le mong, mme re sebetsa ka wena, re bua ka wena, re sebetsa le wena modimo. Itlotlise kajeno Ntate le sabateng sena, ha o ba le rona Ntate ho tswela pele ka bophelo re sena modimo e mong ka ntle ho wena, mme wena o le modimo wa rona jwale le ka ho sa feleng. Hlohonolofatsa le lenaneo lena Ntate, le bosebeletsi le basebeletsi ba lona modimo, wa tseba rona ba hloka eng e molemong wa bona. Wa tseba modimo hape le hore re bua tjena, e mong wa bahlanka ba hao ya sebeletsang lenaneo lena Ntate Molefi o lahlehetswe ke motswadi wa hae. Ke rapela hona moeng mona modimo hore wena modimo ya halalang o be le yena, o be le lelapa labo, o be le lelapa la hae, hore modimo matshediso a hao a ke a thophothele ka hare ho lelapa leo le ka hare ho bohle ba amehang, hore o tlo no tsebe hore le ka hara meokgo eo o ntso le modimo, mme o na le letsatsi leo ka lona fahleho di tla bonana ka nqane ho sebaka mohla o tsosang bafu ba kopana le wena Morena tsohong ya pele. Re rapela modimo wa rona hore o be le rona jwale, o re etelle pele ka Kreste Mopholosi. Amen. Amen, amen. Re a leboha hle moholo wa rona, re leboha le ha o ile wa hopola eo ngwana bo rona Ntate Molefi kapa lelapa la Molefi le wileng ka phatla ka ho lahlelwa ke ntate wa lelapa. Ka nako ena mmohi e motle, mmohi wa Sesotho Sermons and Programs, re fihlile pheletsong ya letsatsi lena. E re ke lebohe wena ka nako o iphileng yona hore o tlo ba le rona. Ke lebohe wena Ntate Kgatledi ka ho ipha nako hore o tlo rarolelana le rona ditaba tse monate tsena, o be molomo wa Morena Modimo. Jwale ke lebohe le ba haeso, bana beso ba emeng ka moraka ka mona, ke yena Ntate Kwantlane Molefi, ke mme Mamojela Selebalo, ke Ntate Seiso Mokuditi le Ntate Morebele Thapa, ya reng ho wena ho fihlela re teana nako e tlang ka tsela e tshwanang, ka nako e tshwanang ke ho hawa ka mehla, ke thapelwa le tete, ke le tete la mohale, e tshokgotso. Re phaphathe, Jehova a bokwe.